Barbarzyńcą programuje na etat znaje polski ziemniak. Na co dzień to szkłelni, budowlańce, dzece, młodzezna i jeszcze insi. Wszystkich ich parłańczybina i miłota do naj tradycje. Idę na mały należników kaszepsi karnów piesni i tuńca. I to prawie łeni między nędzyli programu na jutatczyznę. Zespół Koleczkowianie, rozkosztuje to kultura i robi to tak jak może no lepiej. Tańca, śpiewa i muzyką. Pomysłodawcą był Franciszek Najkłeści z Koleczkowa, taki społecznik, co całe lat w jedno ledzy zrzeszył różne organizacje, różne tam. I zamyślił, że a czemu nie zrobić zespół ludowego? I on mnie tak zafascynował tym jakby pomysłem. No ale to ta akceptacja tak flot nie nadeszła, bo sobie tak przemyśliłem, że kaszepszy zespół, no przecież nikt tego nie rozumie, nikt tego tu nie graje. No ale w końcu Josta zdecydował i jeszcze mojego kolega też jednego zespołu wziął, także nas dwóch. No i tam 3 i 4 z Koleczkowa i taka właśnie kapela powstała, a później on zorganizował Białci, czyli Białci z KGW z Koleczkowa, one się nazywały Filipinki Koleczkowskie, tak nazwa, i do Koptowu dziewczęta Białci z Bojena jeszcze. I tak karno powstała. Ktoś musiał kierować muzycznie tym karnym, więc Koleczko był szkolny, Jerzy Kieliński, on uczył muzycznie. No i Łęsa podjął tego zadania i z nami tam pomału próbował. Na nasze karno to właściwie to i muzyka, śpiew i tańc. I to tak od początku tak nie było. Jak zespół powstał, to była kapela i grupa śpiewaczy. Dopiero w latach 2000, 98 i później dołączyła do nas taka grupa młodzieży tańczących. Ja im w zespole od początku, czyli do 1988 roku kierował zespoła Jerzy Kieliński, ten pierwszy kierownik muzyczny. No później Karno zdecydował, że ja mam to jakby ta robota wziąć spłynnie. To później wiele roboty przed próbami, wiele roboty przed występami, argumenta ma czasa. Nie zmusza, ale po prostu nakłonić, żeby po prostu ledze prześle, że to jest ważne, że to trzeba robić, że to potrafi to robić. I tak czasem ma tak trzeba po prostu rozmowę godnie przeprowadzać. Bardzo chętno człowiek idzie, czeka na ten piątek, żeby się spotkać z własnymi ludźmi, co są w zespole. I ja sobie nie wyobrażam
tydzienia bez te piątku, żeby so z nima nie łebociec. Jak ja pierwszy raz był na takiej próbie, ja nie wiedział, że z czym to się wiąże. Zespół Karno miał jechać do Francji, taki wyjazd daleki i im brakowało tańcerzy. Pamiętam, Danusia wzięła mnie na próbę do tańca i to poszło od razu. Także to nie było dla mnie nic trudnego, był ten rytm, taki wyczucie w tym rytmie i ja musiał się 3 miesiące nauczyć tych tańców. Na próbę przyjeździwamy co mało raz w tygodniu. Czasami je peźna drangłe, bo chodzimy do roboty, do szkoły, mamy swoje familie, wiele roboty doma. Ale jak przyjdzie ten piątek, to tak cygnie, żeby przejechać na tą próbę. Musicie tak starać się, żeby po prostu bardziej do tyłu się cofać, nie bardziej w miejscu, tak, i żeby po prostu potem to podejście było takie efektowne. To jest coś wspaniałego, idź na próbę, co pogadać, no tak jak z rodziną. Tak jakby coś braknie w tym tydzień, że ich nie ma raza, że tak jakby coś brakło dzieci czy cośkolwiek. No tak, to kurczę jest z tym alezem tak związany, że no szok. Zastanowił się i przeliczył choćby tak orientacyjnie, ile osób się przewinęło, członków Karna, więc to tak w granicach 500 tych ludzi w Karnie jakby pozmieniały. Ale no to i tak wsiądzą, no, jedni przechodają, drudzy odchodają. Ledzy się zmieniają, ale atmosfera i życzliwość, śmiech i to jest forma takiej zabawy wszystkich, to się nie zmieniało. Bo co przyjdą nowi, oni w to wlożają całym serca i się odmikają na wszyscy taci możliwi poznani tych całych nasi tu obcowani w tym zespole. Tyma, co znają kasiepski język, są w tym, to nie jest ciężko. Pewno ci, co przyjdą i muszą się uciec z tego, podstaw ty pewno ja wiem, jak mój syn przeszedł, no śpiewani, tere tinc, no tere to ciężko było zapamiętać, ale ci oni w to w los, ty to już szło jak sprzedzone. Błedzanka Karny Kuleczkowianie mogą promować kaszepści zweci, piesnie, tuńce. Ja jem buźno z tego, że jem kaszepką, że mogą poznawać na zweci, głębi, bardziej. Bardzo piękne jest to, że na Karno jest tak jakby taką familią, kaszepską familią, a w kaszepści familii jest kraft, jest młec. Taki należnik do zespołu powinien przede wszystkim płychać muzyka, płychać śpiew, płychać ledzy. Musi się znaleźć w takiej grupie, w takiej Karnie i z jednej strony, a z drugiej strony być po prostu dobrym człowieka, no i przy okazji jeszcze dobrym kasiebem, bo tu musi ktoś, ta cecha jest też potrzebna, żeby płycieć ta muzyka, płycieć ten śpiew i płycieć ten tyńc kasiepści. Płyną nas muzyka i śpiew, chcemy niestety wpłyszny dół, tu nas karnia uczniów śpi, nasze serca glące open są. Kuleczkowianie zmieniały w moim dziecku tyle, że to, co ja widzę, gdzie ja była, gwesno by normalnie tam nie było.
nigdzie. A Karno-Kuleczkowianie mnie to jakby wszystko udostępniły, że mogła być tam, gdzie była, czyli w Niemczech, we Francji, na Ukrainie, na Rosji, na Litwie. I to wszystko jest tam w moim sercu i w Estonie. Lepszy wyjazd był do Nowosybirska. To był najlepszy wyjazd. No lepsza zabawa była w czasie jazdy. To było coś pięknego, naprawdę. Ja nigdy nie zobaczymy. Wrócę nazad do Gdyni. W Gdyni z pociągu wesiedle. Tadeusz sam pytał, kto chce nazad jechać. Wszyscy ręce do góry. Tak tam było dobrze. To był najlepszy, ale dobrze było wszędzie. Jubileusze. To była kosztowała nas trochę roboty, żeby przygotować sam do tego jubileuszu. No, tylko z elementami pieśni i muzyka i tańc. Złoty wiek, złoty śpiew, złoty czas. To wiedno na sobie wspomnienia. Tych to było bardzo wiele i wiedno dobrze, że one są. A ja bym chciał widzieć w przód. Tym, że ten zespół, Kuleczkowianie, gdyby nie dzieje. Z wszystkich zespołów na Kasiepach, ja cię znaję bardzo dobrze. Gdyby nie dzieje, by bierze nowe utwory do przódku i idzie z nimi w świat. Sama atmosfera tego koncertu udzielała się wszyscy. Nama zespołowi to bardzo. Tym bardziej, że klimat był fajny, publiczność była full sala i to zachęca do tego, że po prostu warto robić coś, co się ledzą widzy i co ledzą klaścią, a później jeszcze przez jakiś czas, cały czas ktoś wspomina, każdy ktoś mówi, że ma fajnie, że ma super, że jest to fajne, że tak rób to dalej i to są wszyscy ma widzę. Cieszymy się z tego, że jednak ludzie są za nami i odbierają nas bardzo ciepłe i miłe. Bardzo piękne rzeczy w takim zespole. To do tego ma chęć zdolności w sobie, to jakby każdy go namówił, że to lepszego nic nie da. To bardzo wesołe rzeczy samo. Na Kasiepach wokół Kuleczkowianów mamy wiele innych karnów piesni i tańca. Jednym z nich je Karno Chmielanie, który w przyszłym roku będzie ofiarować swoje 40-lecie istnienia na Binie. Mamy bogaty program. Mamy wiązanie tańców kasiepskich, mamy w programie tańc, co inne zespoły też mają, ale tak regularnie. My chyba jako jedyny zespół to tańcujemy, to jest tańc w Kwerkwewi. Rozmaite pieśni.
pieśni Trepczyka, pieśni ze śpiewnika Kirsteina, wiele pieśni, co pisze dla nas nasz instruktor chóru, pan Witold Tryder. To wszystko jest promocja, bo tam jest i język kasiepści, tam jest haft kasiepści, strój kasiepści. My jak śpiewamy, to śpiewamy nasi pięknie, nasi ziemi. Tańce też są taci, co mówią, czy kultywują stare zawody. No tak jakby rybacy, że byli rybucy, że oni tam łowili te ryby. W ten sposób my to po prostu w świat promujemy. Bardzo dużo wnosi zespół do mojego życia. Przede wszystkim mogę rozwijać swoją tożsamość bycia kaszubką w taki realny, praktyczny sposób, bo śpiewamy, tańczymy po kaszubsku i reprezentujemy nasz folklor też na zewnątrz. W zespole praca zespołowa, nie indywidualna. Żeby zgrać cały zespół, który się składa z indywidualności, to no, trzeba trochę pracy, trzeba treningów i troszkę wysiłku z ich strony i skupienia. Myślę, czy to jest łatwe? No tak jak wszystko, to co się robi, wymaga troszkę pracy. U nas w zespole po prostu tańcerze, członkowie mieli swoje dzieci. No to co z nimi zrobić? No to niech chodzą też razem z nami. I tak od tego, co to zaczęło, że nasze dzieci, no to jak baj, to może jakichś tam znajomych i się uzbierało. I tak tam już od 15 czy 20 lat są te dzieci w zespole. Wszystkie początki są bardzo trudne. Do zespołu przychodzą dzieci, które mają nawet 5 lat, 6 lat, czyli tak naprawdę dopiero się uczą chodzić, tak naprawdę, a potem pierwsze kroki i potem zaczynają tańczyć. Czy to jest trudne? Myślę, że ja jestem nauczycielem też od 40 lat. Myślę, że mi to pomaga w prowadzeniu tych zajęć, bo te zasady dydaktyki też mi pomagają. Wiem, jakie metody użyć, żeby te dzieci nauczyć. Także myślę, że dla mnie to nie jest trudne. W zespole jestem od dziecka, właściwie cała nasza rodzina, więc to jakby siłą rzeczy, ale też z wielkiej przyjemności tutaj jesteśmy w zespole. Zespół wpłynął bardzo mocno na to, jak funkcjonuję dzisiaj, jaką jestem osobą, bo jakby każdy piątek tutaj przyjeżdżam, żeby poświęcić swój czas, żeby jakoś umilić sobie czas i zrobić coś w kierunku, który lubię po prostu i który zrodził się moją pasją, choć tego nie wiedziałam. Gdybym nie spróbowała i gdybym nie przyszła, to bym nie wiedziała. I no, poświęcam ten czas. Bardzo mocno zmienił się mój tryb życia, bo no, jestem w domu mniej niż jestem. Także no, bujnie prowadzę swoje życie, ale czuję, że warto, że to jest to, co chciałabym robić. Znajomi i inni reagują no, takim wielkim wow. I w sumie wszyscy z podziwem do tego podchodzą, z zaciekawieniem. Zawsze zapraszamy na nasze występy, więc jak mogą, to przyjeżdżają. No jest bardzo pozytywny odbiór. No jem w karnie od początku. I myślę, że nas tu co prawda takich od początku jest troje, ale myślę, że to jest wart być w zespole, bo to naprawdę są
przyjaźnie w tym zespole, czy też i małżeństwa były z zespołu. Dobrze spędzać czas ze sobą. Jeżeli ktoś chce robić coś w tym kierunku, chce tańczyć, śpiewać, to po prostu wystarczy tylko być, przychodzić, próbować, ćwiczyć i naprawdę wszystko może wyjść fenomenalnie, chociaż możemy w to wątpić. Łekrum zdunych piesni i tuńców karno chmielanie płekazewy sannama jakły aktuzie. Młeziemy ich płetkać między insiema w spektaklu Wieseli, ci remusowo miłota w chmieleńściem do dumnie kulturę. Wczesny przezyrk wiadł z Kasiep. Pierwszego głednika karnofoku sferowa 20-lecie istnieni na Kaszep-Ścibinie. W centrum Świętego Jana w Gduńsku mogle my uciec bardziej znune frantówci karna, które wspominać, ale i pewna pocisk głedowicza z Zanka Kwelandą. Wicełokarniem w postępnym wieku naszego programu. W drogą niedala głednika w Strakojcach mogle my wząs łzy w głodowym tyrgu. Kłeździk to był na ręku gwest na los co z lesa. Najważniejszy tego dnia równak był przezyrk kaszepskich karnów kwelandowych. Więc do widzenia, do miłego zobaczenia. Za nami postępną edycję warkowni dla młodzieży remusowe kara przerychtowanych przez karno studiów w Pomeranie. Latos warkownie miały plac we Wdzydzach. Betnice warkowniu płetkale są sprzednika kaszepsko-pomorskiego zrzeszeń, płetuńcowale kaszepską zumbę, czy płekulbilełe kaszepsi literaturze fantastycznej. W 10 głodnika w Storii Ece miała plac premiera spektaklu Proces teatru Zynk z Lezena. Na adaptację do kozów Franca Kawci płetka są wiudzim uznaniem publiczności. Widzę procesu i teatrze mdze w głam liczniku. Wiesz co? Wes lepiej ty nad wiżą przejść. Nie potrzymiać. Tu są dwie, żeby sądowych kancelarii. No i ocywodu, sąd je wsiądze. Inne wydarzenia miały plac w Głedniku, a co w nowym roku? Plus do 10 stycznia można zgłosić kandydatów do Muzdowiskre. Nadgroda Kolegium Czodnika Pomeraniu je przyznawana blisko od 20 lat, między innymi za rozkosterzanie kaszepsi kultury. Do 10 stycznia można też podać wziąć przyznanie stypendium Izabela Trojaności dla młodych ledzy, robiących w gazowniczym warku. Do pierwszego gromnicznika w Muzeum Kaszepskim Etnograficznym Parku we Wdzydzach można obejrzeć, jak kiedyś wyzdziało przerechtowanie do głodów na Kasiebę. Można wybyczyć, jak robiło sam kugle, piekło kuchę, czy jak wyzdziała wileje. To wszystko na dziś. Dziękujemy za obejrzenie postępnego dziennika programu na Jotatrzyzna. Do usłyszenia!